Vannoi leiset mun hi jal a na, chulai mun khalkhal a Pathen hung kiphong thei ham na, chulai mun khalkhal a Pathen ahung vil hi na, tuni khoa dingin loupi kasa thouvin na, chulai kah lah hi ipi jeh a lai mun khalkhal hi ahung vil ham ti hi, nani hon a question ahin hilchetna nan bol pai kit thei hon dem? Hiche hi ajeh isei ding a le hin, ajeh jong sei ding tampi um intin. Mu lou, helou jong um talou hijong le na. Pathen houchate ihiuvin, Christian ihinau jong kum 100 val hung hitan. Hinla tahsa le lhagao a inam sung u, ihoubung sung u ivetna le chun Pathen lunglhai ding hinam ti hi nangin jong, keiin jong, koi hijong le na. Kifeel thei. Kave leu hen. Kimuchen mama ahin. Hiche a hi achomlam tah a sei ding ahi, mihem sei a jong hi kidoi jou lou hitam ti jong ti thei ahin na. Achu lhagao mangthai ding atam in, atam val tan, inam sung uva hin. I society kiloikhomna jouse vetna le mihing minthan ding, haosat ding, tahsa lunggel ngan chang chu ibop jing u hin, kitoh theilouna, kingailutna lhasam in. Khat le khat kidemtona, kiseisetna, khat ma kilungbom theilou dinmun ihiuvin. Ajona kei a sei ding a chu lou lho thingpoh ho geigei a hi Pathen lunghanna, Pathen deilou a hi kimangcha gam ahitai kiti le kiseikhel pontin na. Hiche a hi Pathen in achaina kheh a nanam sung uva tahsa lhagao mangthai ding asang ajan a kitol tan chu kave ngam pon. Hiche ho hi nakithah semphat uva gamsung ahilou le nangho tahsa nakisemphat diu hi keima lunglam ahi. Te amatah in ingailut behseh jiuva hi asohkha lou thil in ajahkhah lou, ngailutna sangpen chungnungpen a hi ihung vil u ahi. Ti hi masan kaseidoh nom in na. Chule hiche lai mun an lhen khalkhalna jong hi ajeh tampi um ahin, mihing gel a chu miching mithem ahilou le mi loupi tahtah, degree sang tahtah inei ho jong Pathen jal tampi inam sunga umda lou ahin, houin thupi tahtah, in thupi tahtah ho jong inei gam u ahitan. Mihing lunggel, mihing mitvetna dinga chu athupi lailai chung kilheng le chun kilom tah ahin. Hinla Pathen in nangho lunggel toh keima gel kibang poi ti hiche a hin kalungthim sukha tah khat le kamuchen khat chu ahin. Koiman ima gel lou, aching athem jong kium lou. An neh pah ding, tui don pahna ding mun meimei a mi tampi athasetna mun ahin. Mitcho elbaina kongchet mo umna mun kiti chu. Ahile, kilom lou tah, mihing mitvet ahivang chu Pathen in hiche lai mun chu mun noinung penpen chu alheng kit in. Hiche lai chu ipi kibol ham tile, jo khamkham a sun le jan a Pathen maicham kisem a, tibukim lou hon Pathen athangvah a, ahouna mun le, ana damlou, taona ngaicha jousen ahin bel a, kitaopina mun. Hetthei changa, lhagao gilou ho toh kidinte a, kum lhung lha lhung a, asun ajan a, Pathen na kitohna mun khat ahin. Hiche ho chu Pathen in kahin vetna, chulai chu mei neo khat vah lih lih chu kahin mu a, hiche lai mun chu kahin lhen ahi. Nanampiu houpina ding le nanampiu kavilna, kahoupina ding, hiche lai mun chu kahin lhen ahi ati. Ana be nom am madam? Hichu. Hiche question chu. Adih hichu. Pathen in na. Ajeh chu thil dang ipi kitong kitham kisei talou chu hiche lai mun a hi tuni chan a. Asun ajan a, jan kho sun kho a chu kao le doi nabol ho, doi kilham a. Kao nabol ho, kao kiman a. Thilha ahilou le si te na, tui ten, pumpum a tol ho le kipe le lu le pon ve sa gitgit kive ho. Abon a hiche lai mun a na. Kichol lou a sun kho jan kho a lim le mel mang lou a. Asun ajan a na hung kitohna mun chu. Ei mihing lunggel a jong Pakai in hung vil ahet lou le vang chu Pathen jong chum lou hitante ti thei chan jong mihing hina kigel ahi. Hiche chu kilom sel a Pakai in hung vil uvin kagel a kei vang chu. Kisei le kasei banga chu a point hi tam ahin na. Kamchang tah a Pathen lhagao in eihoupi nauva jong man eiseipeh u ngailutna kana kitohna mun. Atin hiche jouse hi tibukim lou ho jong hi. Chule ana damlou, Mihem gam a vet na kida um tah tah um chu. Chu hi Christa ngailutna dihtah inei lou le chun kiboipi lou beh. Kitham ngam lou ding. Kinai, nai ngam chi chi jong um lou. Tampi. A sponsor cheng khat jong kinei lou a niseh a mi 40 dinga bubel kisong thei chu Pakai pan lou le thei lou. Ngailutna kana kitohna mun. Chu chu ngailutna bou a kitoh. Chule, mi noinung pen pen hon jong akisan phah theina ding ngai kei hin. Mun noinung pen pen kan lhen ji ahi. Ati ni Pathen hin na. Hia chu, eivetna le, tibukim lou, mi noinung pen pen ho jong chun, hiche lah a chu nam Pathen in anam u, kavilin, kahoupin, kangailui, atina lah ama jong asan phah theina dinga chu, mun noinung pen pen joh chu ahin lhen ahi. Ti hi kaseidoh nom e. Kipa umin, tuhin thudoh abana ni che be pai kit utin, chulai a kandoh nom chu, kandoh nom be kit nom chu hile, masanga gal khohset laitah a, Meitei ho le eiho kikah gal khohset laitah a chu, chulai GMFDI mun a hin, ajat jat in kouna ana um in na. Pastor ho hin, haosa ho hin, aban le nam sepai ho kouna um in na. Chule, amaho hi ipi dinga ana kikou ham. Masang jong sung themkhat in isei khom tauvin na. Nangho in jong naha phondoh tho tauvin hijongle tunia kadoh nom chu, amaho hi ipi aseipeh uvem akou a hung ho chu na. Chi result hi isei kha naipouvin, chi jong hi nadonbut pai pai kit thei un dem. Henge, avelin hitabang seitheina phat phat a eipeu Pa Pathen thangvahna kahin pen. Chule veho jouse jong Jesu minin kangailutna chibai kahin pen. Hiche hi, hilchetna jong tampi kana nei tauvin. Tunin achomlam tah in hilchetna hin nei kit uleng. Pathen in hiche gal hi nangho nam mite kakou nau gal ahi, atin. Tahsa le lhagao a ikisem phat theina diuva. Yes. Hitabang a hi lungling lau leuva, bel ding helou leuva, ticha tai piam khat hi ijah louva le eimite hi lungtah mong mong hitauvin idinmun hi na. Gal hung kipat tilin, koimacha akikomto le akisongto ding beihelin, bel ding beihelin ihung um tauvin ahile, iumna mun cheh uva hiche pat chun Pathen tilou bel ding neilou ahi. Hiche laitah chu eipanpi diu jong umlou ahi. Hitichun gal kipat masanga konin thilsoh tampi chulai muna ana umin kisei seng pontin, aphotchetna tampi Pathen in ahin tongin, gal hung kipat ding hoitah in naseipeh uvin. Hitichun keini jong jochan in kana samphong lhonin, kana sei lhon jouse koiman ana tahsan pon. Achaichaina in, August, April. April 16. April 16, 17, 18 langa phatah tah a kicheh tah a Pathen in chulai muna hetsahna hung nei ahitai. Hijeh chun kilungdong in keini jong phat sotpi ni ijat ham khat hi kholchilna, patepna kana nei lhonin, kana kidinte uvin. May ahung lhun ding, May 3 gal hung kipat ding, tahtah kon langa vang chu ima jouse picture hi kicheh mong mong ahitai. Pathen in chulai a ami manchah pa mangcha in, thil chu kicheh tahtah in ahin seitan. Phaisung dunga um ho jong koudoh jing dinga thu eiseipeh jing lhon ahi. Phone jong kana bol jing lhon in na. Ahivanga hiche patna chu keinin jong hangsan tah, hangsan tah kiti le koimacha ichan gei chu, ikhat hichan gei hung lhung mong mong ding ham ti chu ilunga umlou ahin. Ka phone ho jing jong chun iti hithei ding ham, phaisung dung a boi jou ponte. Sepai hijat, security hijat umna, keiho nin boipi uvin ati jing u ahi. Ning kol kol hi uvin kaning le kitel. Atahsan theilou. Ahile, keini jong chu jou le, ahivanga kisei jing hi chu. Pathen a mai pon sia kikahna, ahivanga chu, jou le hiche ipi hung ti dem ti jong chu mihem lunggel a umda lou ahin na. Ahivanga Pathen thuphon le Pathen thutep thusei ho vang khatcha akipeh lam poi. Nagel u sanga hung gang ding, nagel u sanga hung len ding ahi hiche gal hi ati chu. Bep bep ma gel sanga hung gang ahitan. Hiche May 3 in gal hung kipan tan. Hiche tomlah dunga chu tua, nandoh pa chu. Apoimo pen ahi hiche, inampiu kitundohna dinga Pathen adei chu. Amasapen a hi nam natong, nam sepai. nam sepai jalangkai ho kou dinga thu in pe hanin. Hiche ahin, keini ding ho thil bei hilou ahin na. Number la khat cha koima cha teni kikha lou. Chule kiphalam lou. Mun noinung pen, mi noinung pen la um a natong. Pathen chan a tam nem chai ta chu ki um a. Lamkai len tah tah ho kan houpi hon ding chu keinin ha kasa lheh jing hon. Ahivanga hiche chu akibol lou le hithei lou ding ahi a chu khonung le oimo chan kha ding ta keini number kahol hon a. Oipi hi chulai dinmun a hin tunin athah men kapahcha lheh jingin na, numei jo hi vangin hangsan in call abol a, vanneicha ahoupi jing hin. Ken koma katoupi a ka call hon e. Ka call hon e ahile, achomlam tah sei ding chun, ahung phatchan ahung ve. Nam sepai lamkai. Ahi je. Ahin dalhlut uvin. Amun tah amahon jong ahung pochen tauvin. Chuti kou masanga hi nam sepai lamkai khat le ni ahung lhailut ahi. Ahi chu amaho jong lunggim val. Hitabang dinmun lhung ding ahi ta. Upai nei ta. Ipi ti ding ham, taona mun chu Pathen agin jeh a chu lunggim behseh a hung lhailut u hin. Oi Pu Lenkhou hin, oi Pu Jangneo hin, amani hung masat pen ni hi kalungmit lha mang thei hin. Kakichibai uvin. Sei ding bei helin. Keini joh chun kale tilkhom uva, amaho lungmong a kiti ngai ding pi chu. Keini joh chun kapuilut hon in insunga kakihou uvin. Tao nei nei diu kati, katao tilou chu sei ding umlou ahin na. Katao khom uvin. Ahile, ahung kikou lona pen pa chu gasei leu hen. Ahung khom ginchat sanga tamjo ahung khom uvin nam sepai lamkai ho. Chu Pathen in aseipeh pen u. Keinin mi ho hin achea le evangelist nu ham khat chun adeidei aseikhum ding. Nahi ti diu, nakha ti diu, ati ding ahi gel u hin. Evangelist nu hi kihamsah lou ahi. Kihamsah lou. Thuphong chun ama hi hamsah ahi ven ati jing. Thil kidang tah. Aha gin lou phat le akijah theina dinga chu kei hin aphong sona eimanchah. Ama hi aham popo le hamsah ahi ven ati jing. Min ama lunggel sei a lah ding ahi. Gao vision sei dan in agel ding ahi, lunggel asei hisah uvin te ti chu. Ama tah in ahou. Tunai tah gao nei sei sei tabang van no. Oh, hian. Na nampiu kisem phauvin, nam natong nahiuvin, tuchan nam na natong nauva hin kinungvet uvin, nang nalung u lhei nam dih nam tunin galpi nanei tauvin, namelmateu. Ol hou lou. Tampi hung kon ho, asang ajang kitol ho, ina lo diu tam ti chu. Kakivet uvin ati chu la. Eihon isei ngam lou lou chan ho, seidoh dinga jong tijat um liu liu a ahou jing ahi. Tun nakioi nauvam. Achang amu le nanei. Nam na dihtah natoh nauvam. Tunia namelmateu ipi ti nakidintepi diu ham, nanei nauvam. Thal nanei nauvam. Achang nanei nauvam. Ipi ina lo diu tam ati chu amahon kivet uva. Sei ding bei hel jing ahi. Tahsa in chen ding nangma nangma ding. Nana kigel uvin, nanam na hi, ahina bang tah nana toh talou jeh uvin tuni hin. Ipi nabol diu tam ati. Tunin bol ding nanei tapouve ati, amahon jong henge ti kisurrender u chu Pathen masanga. Hiche Pathen lunglhaina khat ahin, amahon jong henge Pakai kabol khel e ati uvin. Ahet lou kah uva chu, hiche isei ho hi apungkal pungkal lut ahi bouvin na. Ahoupina sung hi. Counseling phatah a Pathen ama tah in ahoupi ahin. Bol ding nanei tapouve. Hichun tua nabol thei pen u chu ipi ham tile, ka angsung hin bel uvin lang, lung kisih a, nataonau, namitlhi uva chu keiman nagal u kasatpeh ding ati chu. Ahi, hiche phat na chu amaho jong hung bohkhup uva kituhtoh a, hiche ni kataonau tabang chu nung um nailou, kiti le kasei khel lou dingin kasuhmil lou. Mitlhi long chot chot na chu bang nam sepai lamkai ho chu atao thei ding kigel lou ahin na. Ahung tao uvin ahile, Pathen in nataonau kasang tai atin, nangho sepai sanga tamjo kavantil te kasolpeh tai atin. Hiche a pat a thilsoh chu kikhel jing ahi. Frontline a jong, chule igal u jong na. Meilhon angaito banga hi ino thei mong mong lou hin, Pathen in idinpiu kicheh tah a koi koi in ihet diu hin. Hiche chu amun tah a thilsoh chu lamkai hon ahung photchen ahin. Hiche a hung sese vang hi, tuchan a hi, amun tah a hung photchen ho vang hi, Pakai jal a amaho tahsan na lhaso louvin, ading chah kei uvin amaho jeh in jong. Kicheh tah a ga min phah thei chu Pu PS, Pu German, oi Pu Jangneo ho hin, Pu Lenkhou kiti ho, oi Pu Jangboi, Kangpokpi lang kon in ahung in. Ahung sunsun vang hi, dat tah in kicheh tah in tuchan hi ading thei uvin amaho jal jong Pathen kathangvah e. Hichu akhatna nam sepai ho kikouna ahi. Namna tohna Pathen lungdei banga kitah tah le ngailutna neitah namna toh diu thupi ahi masapen a hi. Abana hi Houlhacha ho hi, houlhacha ho hi May, kahet khel lou le May 11 to May 30 a hi houlhacha ho kou va, ahung ho hi gift jong ape a. Chule hichea kasuhmil thei lou le, tuni khuchan a kalungthim a um jing chu ipi ham tile, houlhacha ho, kalhacha ho hung uvin tia kouna nam sunga ana nei hin. Hichea hin ijat ham khat jong ahungin, tampin vang anel kal tai, houlhacha ho hung kikou a pat hin thunoh bou tam ahung kipan in. Hila ahung jouse hen lang koi hijongle, apat tah jong asei jing ahin na. Thuphon um phat na, koi nahi uvam, atahsang lou jong na um uvin, khutia lung op kai nam uva le, nei hung patep uvin lang, itham ngam nam uva le, nei hung tham uvin atia, chomkhat thipchan a, phat apea, chance apea, inga jing u. Tuchan a hi koimacha atham ngam um nailou. Hiche nia chu mi 100 val ding ahin, ahung khom. 150 val. Koimacha ken patep nge tia tham ngam umlou ahin. Hichun amaho jong ahin houpi tan. Lhagao mang khohsah ding kiti kei lhacha natoh adihtah pa chu ahi. Ahile tunin na nam sung uva lhagao mangthai ding tampi akitol tan, hiche ho koi mopohna ham? Minthan ding, a degree sang sang in nakiteh uvin. A degree sang sang chu kalhacha alen in nakikoi tauvin. Kalchoh nakiteh ve. Tenge aphai. Ahinla kei lhacha vang chu amangthai ding ho khamna thei a, nangmaho nam min natoh gau, nangmaho nam sunga alhungin, natu nachateu chunga alhungin, lhagao mangthai ding asang jan a kitol tan, hiche ho huhdoh ding khu kalhacha ho mopohna kapeh lou ham, hoilang navet nom ti ta chu. Hia chu tunia hi cross chana keiman ngailutna a gal kajo a, vannoi lhatdohna dinga keiman kathoh galkai in, hiche ngailutna kei a hi nahung kilah lou uva le, chu nangailut thei lou diu, najo thei lou diu ahin, namu thei lou diu, hiche hung kilah uvin kati ahi tin. Gift jong ape in, ahung ho hi. Degree u na important. Thil kidang tah khat chu ipi ham tile, lhacha ho hin tua hi every chulai muna hung ho hin Monday nilhah sin taokhomna nei, jan lhah in jong anei uvin, keini jong kajao lhon in, chula testimony kidang tah tah aumin. Hiche nia hung ho tuchan a phatecha pang lhacha tampi aumin na. Amahon aphotchen nau asei uvin jan lhah in. Khat pa jong chun apatep dinga hung kahi ati chu. Theologian khat kahin, MTh Mission sunga lenpen atu chu. Amin seidoh dau tin na. Theology a master chai kahin. Hitabang thu um phat in gal le tol nampi hitabang um lai tah bel ding helou le hichan geiya Pathen a kon ahi ti thu khat ahung kin phat hiam hilou ham kaphotchen nge tia hung kahi ati chu. Kahung in ahile, kei phat in phat chun patep ding kigo pa chun kahina jouse ahin phongdoh e ati chu. Nang hi atahsan a hung jong nahipon, min seina kona nan kihetdoh a hung nahi in na. Nang hi tahsan a hung jong nahipon tia ahina jouse ahin phon phat na hi ama hi kidang asah behseh a, o, chuvang hichan geiya eihechilsuh hi Pathen mong mong ahi ti hiche nia chu ken kaphotchen ahitai ati chu. Chutah le khat pa jong chu, evangelist khat pa jong chu, nivei ahin, amasan in nahung in, mipi nakho ho le houbung mi hon navet ding hi, namu ding hi najah a chan nahung peipon nakinungle atipeh chu. Tunin nahung tan atia. Alungthim ana kigotna ho jouse chu aphondoh phat na, kap lha ta chu ama na, Pakai neingaidam in ata. Hitia chu atham jouse hi ama hina asei chu abona dih soh kei. Hichea ama tatoh a chu phatthei aboh a, tha apeh a, gift jong ana hom a, hichea asei thupi pen chu, kei lhacha ding chu lhagao mang khohsah ding ti ahin na. Chule akhoh pen khat chu, kamaicham phung geigei hin nasubuh tauve ti hi jang keiya seipeh ahin. Sum theng le thenglou nadet khen pouvin, maicham a hung kitoh ho hi sum ahi a atam pou le nakipah uvin, nalhan uvin. Hijeh chun kamaicham phung gei nasubuh tauvin. Hiche hi kadeipon kakidah e ti chan hi Pathen in houlhacha ho eiseipeh u ahi. Chuchu hin chule abana kikou hi gamsung haosa ho ahin, haosa ho jong jang kei kei a dipna umlou a houpi ahin Pathen in. Nangho chihna le thepna, nangho neiya nakilamdoh khutpeh ti jong nanei pouve. Gamsung hi keiman napu napateu kitahna jal a kana opkhumsah, kana touphasah nahiuvin. Tua namelma hovin natoupha nasa len jo katoupasah nahiuve. Hiche gamsung hi ken Lhagao Theng a kahin opkhum ahin. Tuin nasubuh tauvin. Kei a dingin kidah um um ahitai. Hichun khuchaga ho jong ahina bang nangailu pouvin, sum ahilouleh nangmo hina ding bou nakivet uvin. Gamsung jong na kihouto uvin sum muna ding ahipoi le, apha nai na kiti uvin, na kikhasuh uve ti chu, na kikhasuh uvin. Hichun gamtheng kapi ho na subuh gam tauve ti hi kani le ibol ho jong kei a sei jing ahin na. Imchat ding aum poi. Hiche Pathen in phatthei iboh ahi na kiti kit uvin. Kei a kona phatthei ahipoi. Hiche natoh gao chu natu nachate chung uva ahung lhung e. Tuhin hiche ho hi kave ngam poi. Agao mang atam val tai na namsung uva. Ti hi gatah a haosa ho jong thupi anei hin. Gamsung sutheng uvin. Gamsung ngah a keiman kakoi nei ve. Na khuchaga ho hi atahsa kiu hilou, alhagao chunga jong mopohna kapeh nei ve. Alhagao jong na ngailut tha diu ahi. Tah le gam kapeh ho hi, gamtheng kapeh ho hi nasuhbuh lou diu ahi ti thupi kate. Hicheng sese ahin, tah le agom tah a sei dinga chu mipi ho jong eihoupiu chu ipi ham tile, nahou na Pathen u kei khat kahi. Nangho abung abung in nakikhen talouvin, nakingailu thei tapouvin, nahoupau Pathen kei khat kahin, tunia nangho jong lungkhat naput diu kingailu tah a, keima na Pathen u ngailut Pathen kahi. Nakingailut diu, nakilungkhat diu, lungkhat naput diu, ti hi inampi.